Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugog kayo alumar. Idintero maginan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinayto ya programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Nagatsat niyal daw ti Huwebes tayo amin na sa pada papagayam September 22, 2022. Agsublin ti programa Damdamag ni Berto, babayan ni ENR Online. Dari apo ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kaduak ni Maki Paulino, iti technical control, iti deto yung aldaw, tapno may danong kada kayo, ti programa Damdamag ni Berto. Ladigitin may apo, ti panagpukaw mi, tinasursurok ng makabulan, gaputa nagpasina tayo apo, deti patgek nga maalalaki, then si Maruno, deti ka anak nga babae di Metro Manila, so nga medyo hante nga ma-overcome, hante nga makapag-move on idi nga insigida, gapu ka rin nagsaruno apo nga pasamak iti biyag tayo, gagayim ken kabsapta. Imida apo, subli tayo, tapno may danon ka kayo, digit informasyon, yarumbing nga maamuan nyo, ken kastamiten, paraanan pa iti programa tayo, tinapalabasa, ti pan nakaibasa, digit surat, nga nakaipalaunan, digit pakasaritaan, ti biyag ken ayat. Ididato nga panangrugi tayo manen, iti programa tayo, Damdamag ni Berto, padaanan nyo apo, dito inuman tayo eksklusibo, ken ni Mr. Ariel Tulyao, manibuli di San Marcelino, Dingra, Ilocos Norte, dito presidente apo, ti Barangay Water System, weno dito salin tubig project, ti gobyerno, gagayim kay Kabsat Kalpasan apo, nga nagpasar, tinasaw nga lugar, iti pan nakalayos, gapo iti napigsa nga tudo, iti kalman, gagayim ken Kabsat, ado iti damages apo, iti biyang di pagtatalunan, ken ure dito salin tubig project, gagayim ken Kabsat kapag gapgapuan ti potable water kadito nga lugar na apektaran gagayim ken Kabsat. Isu mapadaanan nyo, makiinuman dito apo ken ni Mr. Ariel Tulyao. Kastapay nga padaanan nyo na pagsasaritaan dito apo dito Mayor Uray nga panag-meeting, panagsarita ti sangon-sango ti Presidente de Estados Unidos ken ti Presidente ng Pagiliante nga Pilipinas nga ni Presidente Bongbong Marcos ken ni US President Joe Biden gagayim ken Kamsat dito postponement aprobado na po iti lower house when House of Representative tigakat nga nakaipalaunan ti panakayaludod when saan nga panakaituloy ti barangay ken SK election iti dito nga tawen 2022 nga dapat may suwat kumapo itong Disyembre 5 gagayim Kabsat amo yung makakatkatawa ka di met ayam maipuspon api nga rod nga de parparwar ti commission ng elections nga schedule of activities da adari kiti kakasjay gagayim amuyo apo agingga nga saan nga maaprobaran agingga nga dipirmaan ti madaydayo presidente ti gakat wenno linteg nga mangipuspon ti eleksyon tuloy ni Commission ng Elections nga mangyususwat apo kadagitay nakakalendaryo nga aktibidad da gagayim ken Kamsat isu nga santulag sardeng data nga aktibidad ni Commission ng Elections wenno COMELEC into no mamimpinsane na maaprobaran tinasao nga linteg nga mangibilbilin ti pannaka saan nga pan nakaituloy wenno postponement ti elections. Gasjay kakabsat ken gigiyem. At pagsasaritaan tayo bayaw ipadanon minto dito ikadda ti Bagyo Carding sa bali man na Bagyo apo. Nga ready kito masasideg iti akinting nga aluson no apay na lidem ti aglawlaw tayo nakulimlim ti tangatang ti akin apekto dito apo iti habagat ngem adda bagyo apo nga mabukbukel nga dito kadada ni Philippine Area of Responsibility nga dito na panaganan Carding dagitoy ken sab sa bali pa iti may danon ko na kayo ti lasod ti may isang oras para iti programa Damdamag ni Berto. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok
at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok, ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo, ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly, at siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Kapsarito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Ano pang tawagan? Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy. Ti programa tayo, padaanan niyo po. Dito inuman tayo ni Mr. Ariel Tulyao. Medyo nakapoy dito signal. Gagayim kaamsat ni Mr. Tulyao. Kada ito yung daway. But itry tayo po. Iti sabaling communication. Tapos di kasta ipadanon mi kada kayo. Dito yung inuman tayo kayong kuha na kalpasan na po. Dito yung nagpasaranda. Adu pa dito may bagbagang na perdi po nga paagay. Ijay San Marcelino Dingras. Even siguro dito kaparangit na nga luglugar gagayim kayong kamsat. Okay, idi 2 days after duang aldaw or may isang aldaw inparwari na po tibiyang ti Kamara de Representantes ti House of Representatives nga aprobado na po deti gakat nga nakaipalaunan ti pannakayuludod ti barangay ken SK elections gagayim ken kamsat but adaleti nagbali na po nga palawag ti Commission on Elections nga maituloy man ti eleksyon nakasagana da. Deti dakdakamati kita yapo iti headlines nga agingga nga awan ti maiparwar nga naananay nga linteg nga pakaipalaunan ti makunkuna nga postponement ti eleksyon
kakabsat, awan ti panagsardeng ti panangtratar, panangaramid ti Commission on Elections, kadagitay nakakalendaryo nga aktibidad da gagayim ken kakabsat. Isu nga uray manarimaan ni di apo ti panakatratar na ichay pagpandayan linteg deti nga gakat gagayem at dalatta digiti maiparparwar nga aktibidad ti biang ti Commission on Elections diri pa nang iparwarda no to nano ti kaldawan ti panagpila kaldawan ti eleksyon ken sabsabali pay. But before nga itultuloy ti detoy adana po iti linya tayo ni Mr. Ariel Tuliao manipura di San Marcelino Dingras. Naimbag nga aldaw mo Mr. Tuliao ni Robert de la Cruz detoy ken live kay di programa tayo Damdamag ni Berto manipo diti ENR online. Okay, mabalin padamagan na kami kadeti nagbalin nga pasamak dita San Marcelino nga nakaapektaran o nang pagsaritaan dito may panggip iti salin tubig wenno dito barangay water service Apo Tuliao naimbaga pangaldaw mo. Naimbaga pangaldaw mo sir ken kiti amin nga taga-subaybay sir. Okay, so kasano unay ti kapigsa deti tudo nga nangitunda iti panaka layos deti salin tubig project dita idi kalman Apo Tuliao. Hindi ka man sir sa mga napigsa ti todo na nga talaga. For the first time nangyari dito yung napuno dito sa tubig mi. Okay. Ang tiangin na. Mga napigsa sir. So nga digiti bagbagat ti tattao dito nga madamdamag ko kasla nalipatan dan sa kano di dam ka kinontrol de danum kung kunadang sao lang kasla lang padamdamag ko lang mo. Sobrang nga talaga di nga magito di kalsada naganapong puno. Okay. So deti makikita ka deti video nga in-post mo ken uso sa rente tata kastoy ti kaadalem deti ayan deti salin tubig or bawasa Mr. Tuliao. Sir, kasta nga talaga. Napunto sinumbang ni dalan deti level ti danum nga what do sir. Deti pagdilagan tay kada puno deti pagdilagan. Deti kaabay na. So nga kat nga do pagay, raep, isang sandya, talaga nga sakit man patang at talon. Okay. So mabalin maamuan iti tantyam adda mano nga oras ti tudo before nga maurnong ti kastoy ti kaadalim na nga danom kadeti lugar nga ayan deti salin tubig project nga imatmatunan nyo Apo Tuliao. Di kwak sir tantyak nga talong nga oras lang DJ pinapigsana ngam di kwan medyo ng kapsot sang di kapigsana mga talong nga oras sir. Okay. Within 3 hours kastanti kaadalem. Ada aga tumeng or nabababangim ti tumeng deti danom kadeti compound deti salin tubig at the same time deti lawlaw na nga pagtatalunan. Sikat pa sir, aging gana sikat ko. Ay aging gat siket kadeti mismo nga compound. Sir, deti unag na okay. Yung level deti level ti daga kadeti salin tubig kasdemet ti level kadeti daga dagiti naraepan. Napapabag iti narabang kada papagay sir. Talagang okay. Dikat kayat na nga sa wen nga no aga siket deti ayan deti salin tubig nga nangat-ngatong imdi ti pagtatalunan na adalem pay nga mabalin niya aga buksit or nangat-ngatong imti rusuken ti danom kadagiti pagtatalunan. Ada parte na nga sa amot sir. Dati ngamin salin tubig ada alad na ngamin sir. So naka umuhan di danong launa ngamin idi. Okay. Dati war na. Dati war na. Okay. Dati met ti damo nga mapasamak ka dati nasaong proyekto or dati salin tubig ti kastoy pa nakalayos na Mr. Tuliao. One nga rod sir. First time nga sinirag ti danom dati salin tubig mi sir.
Okay. Manipod, hindi damat dahil sa rin tubig nga talong nga tawanan. Itatapay lang na pasamak dahil panakalayos na. Okay. Okay, so tinapasamak iti operasyon idi kalman kasla nag switch off ka gaputa di mo ammo no at the grounded or nabasa or how long nga shutdown ti operasyon ti salin tubig? DJ sir, DJ oras ka nga DJ, DJ pa nagtudo na, naka-observe na kung DJ pa nagkimant na, ito nga naka-update yung nakasalin tubig sir. DJ time nga yung may to yan, di pa naglayos nan, iso kumati pa nag-andar po iti makina namin. Tagkarga ako na, nga nga mabalinin ta, nalubog mo't aming nga wayanan. Baka no makuryente pa, so pwede pagkuanti okay. biyag ko. Okay. But okay, Met. After the layus, when pa nagtudo na iti agarup talo nga oras. Okay, Met. Na-switch on moment lang, Mr. Tulyao. After 2 hours, sir, nagdapasak ba lang, dito yung unag na, hindi ko, padas ko nga yung switch silaw, mayat mo. Kasi na po Diyos, na-insert ko dito makinan, sir. Okay. Dito yan dito yung building, nga ayan dito yung makina, haan nga elevated, hanga na ingato, idi maaramid, Mr. Tulyao? Elevated ko talaga. Aman, sir, elevated. Sinarak pa iti danom, dagiti wayawayan na iti medyo babaan na ngamin, so nga mabuti nga lang. Okay. Okay, so hamit lang nga naparalisar ti serbisyo dito isalin tubig gapo iti panakalayos na idikalman Mr. Tulyao. Kasi na po Diyos sir sa amulaang na iyanay mo lang dito nagyan na urnong ko edi sa nga aglayos. Okay, in a day mamimano nga agkarga ka para iti konsumo ti serbisyoan ti salin tubig dita San Marcelino. Di agmalem mamimano ka agkarga. Mamindua nga gandar ti may sangal daw. Alas 4 ti bigat agsapa agandarak sa ko patayon ti alas 10 ti aldaw pag inanaek sakto man agandar ti alas 12 sir. Okay. So adad kiti observation mo nga mabalin nga maaramid tapno maliklikan nga maulit ti kastoy nga pinasar deti salin tubig manganta makapasar tayo iti mas atiddo pa nagtudo or maulit-ulit pa nagtudo ti napigsa at mangitunday ti mabalin na pa nakaparalisar ti serbisyo ti danom nga agapo iti salin tubig Mr. Tulyao. Dati kumapan nakagabor dati unag na sir ti talagang kasapulan kan may pwesto lagi makina natin nga nasayaat. Okay. So na-i-report mo dito yan iti gobyerno, especially kani Apo Mayor Sagid nga kasjay ti nagpasaran datoy or with the barangay chairman. Mano nga barangay gayam ti serbisyoan ti salin tubig Apo Tulyao? Bali 7 nga sitio lang sir. 7 nga sitio lang. San Marcelino alone, San Marcelino. Sir, 7 nga sitio lang ti San Marcelino ti supplier ti salin tubig. Okay. Okay, so kadigito nga gundaway, okay yan na awan makita mga kumusta ti weather dita? Mga no daman yung pangtatitudo nga mabali na mga pektar. Sir, kaslaman lang di kalman nga nalawag ti bigat. Padamdaman nagdilim. Tuloy-tuloy mo na todo nan. Okay. Mapantamang kadigiti arubayan medyo na imatangam nga nalayos nga nga pagtatalunan na makikita kadati video Mr. Tulyao ket adda pwede nakakumot sa nga irik kadati pagbilagan or pavement nga pagibilagan. Sir na inakasda nga inumong dalang sir sa tinudaan tatnon sa nga mayanod. Okay, di kad adu makita kit na lawa deti na tuldaan ngem awan sir BJ tulda akin rabrabawan ngem jay danom rabaw ti danom deti ayan deti tuldan Mr. Tulyao. Una sir wanen nabasala tag jababana. Namitay bigat inala DJ adad nga to na mabaling isakon. Okay.
hindi baba na, so ti imbilag dabanin na, inuwaras dabanin. Gimisi din, agruting pa ikit din. Samot siguro sir, tala nga ta, may samot lang nga rabi. Okay, Pindas ka lang po. okay, iti percentage-wise, kadigiti raep, kuno pagay nga nakamula, dita, dito ayan nyo, mano nga porsyento dito makita nga nagdipes, kuno kasla narigat nga anyen, kuno gapasin na, Mr. Tuliao? Nalawas. Sir, dito nga depos sa lang nga DJ lang nga parte na, DJ lang nakita lang nalibasa lang ta DJ sir. No, Okay. alam ko mga 70% siguro tinaperdi nga pagay dito. Sa Marcelino. Ita lang San Marcelino deta, Una, sir. Okay. Kasano ti sitwasyon dati gituin, mabalin niya magapasen, maanin or agdawdawa pa lang or nakapagdawan, agpatpatangkin ti dawanan. Go ahead. DJ sir, DJ do mamabaling nga repair nan. Nung DJ do sampai nga natangkel daw na DJ ti delikado sang narigat nga kwan. At agnisit na tadya nga agnisit sir. Okay. DJ ka deti kasi nga sitwasyon nga nagiddan, nagdipes nga ko nato ti Ilocanon. Mabalin pa yung wasarin ti repair ka dito eh. Repair kada mano-mano sir kay agtilyar. O sir. Ngayon mabalin ti repair ore nakaedda deti pagay. May mabaling sir nga adotisan nga maalan ko sir, ado maperdi. Okay. Okay, so dagiti perdisyon na nai-reporten iti biyang ni Apo Kapitan kaya iti mismo nga munisipyo any information no na adaman na alam nga nagreporten ti Apo Kapitan or adan imay nga taga munisipyo, especially digiti taga Municipal Agriculture Office Apo Tuliao? Baka damat siguro may tatayin sir, damat nakita nga lugar ti taga DA sir. Jay Danom, nag-estimate kada gini pagtatalunan, especially dito yan mo. Awang mandanong tikali min sir at inikat daat sumrap ti darat na ko kano sir. Nung tubig mi at nga mawang kuryente mi kuryente mo ti awan man. Ay, awan ti kuryente yung itagdama. Awan sir. Ape, adda na perperdi nga linya ti kuryente dito San Marcelino after that nga tudo. Awan mo sir, awan mo ti mo mi, awan mo ti ni-report nga na perperdi. Any information kadigiti kabangi-bangi yung barangay, especially Barisbes kada Sabsabalipay, no kastumet ti pinasarda. Talaga sir, tabarsbos. No mapapangkat ti barsbos inta sa taros sir, nagdakkel ti danon dito di rabi kano. Okay. So ita awan serbisyo ti salin tubig gapot awan ti kuryente. Sampay nga na under sir, nga madapay na nagganna. Okay. What about you? Aside ka dati kina-operator mo ka dati salin tubig and being the president iti Bawasa, dati Barangay Water Association na adamit talon mo, Mr. Tuliao. Sir, adamit talon na bukod ko. So naapektaran mo diti rep mo. So di nga ron pa sir, de picture ko pa dahil sa picture nita. Aside diti pagay, dan sabi sabsabali nga mula nga naapektaran, Mr. Tuliao? Ato sir, kita agrap campaign kita mo Second cropping. si Sandya ato napektaran man sir, talagang takla perdisyo man ti agtaltalo sir. Siguro yung sandya talagang haanen niya ma-revive, Mr. Tuliao. Usot na rigat sir. Talagang ulitin tayag muna man Livestock. Yung mga tigiti taraken nga kalding, manok, together with baka or baboy no adda na apektaran nga naipadanong na amuam, Mr. Tuliao. Sir, Okay. Okay, sir. Thank you very much. Itintad mo nga gundaway. Nga makainuman ta ka. May informaran tayo. May pakamu tayo dito nga pasama ka na kayo dito San Marcelino ding Rasil Calman. No, ada apelam. Karagitay adda itibigang ti gobyerno. Especially ti munisipyo, ken ti probinsya. Go ahead, Mr. Tuliao. Go ahead, sir. Thank you much sir ti panang-interview yo kanya. Kan tatno no may padanon makadagiti dapat nga makasolba kadagiti problema dito sir. Okay. Mr. Tuliao, maraming salamat po. Ingat po, ingat. Maraming salamat din sir. Thank you. Okay.
So DJ, gagayim ka kamsat ni Mr. Ariel Tulyao na diti operator at the same time iso abot presidente ka diti bawasa when barangay water association nga dati apo ket na organisar after nga naiput up EJ San Marcelino dati salin tubig. Amoy apo aduti nakaiput apan deto tapno laeng maikan ti lumugar ka diri potable water di jak na damag no after nga malayos di source di tubo di bubon or anyaman nga paggapuan di danom saan niya ta nga kontaminado di danom after ti layos gagihim kay kabsat amuyo ti kontaminasyon ti underground water gagayem kabsat agga pumit laing iti ngato agga pu iti rabaw ti daga gagayem ken kabsat agpababade dia especially no dalayos agpababayan ta daga ket no kontaminado ti ngato ti rabaw ti daga ket isumit laing apo ti madanuman santo agbaba nga mapantumipon ken ni underground water wenno ni ubbog in short gigiyem isuntumit laeng ti mangkontaminar isu nga adu digitay lugar tatan nga saanen nga mabalin apo wenno saanen na qualified wenno saanen na makapasay di pagrukudan ti potable water kasi ada water test nga may suswat gigiyem ken kaabsat no maibaga nga safe nga pang inumen wenno maipauneg ti bagi pagluto or anyaman pagdigos gagayem kay kabsat data ket adda ti pagrukudan gagayem kay kabsat digiti water district ti Ilocos Norte Water District ada kabukbukudan da po nga laboratorio para iti pan naka-check digiti danom nga tapno maikonsiderar digitoy kas potable water ti main purpose ti salin tubig tapno mapataod apo iti umiso nga danom nga mainom wenno makunkuna nga potable water gagayem ken kabsat so take note gagayem ada din advice digitay digitay eksperto especially doctors nga no kastoy nga aglaylayos especially digitay direkta apo nga alala ka digitay bubon hand pump wenno kusukos nga mapan iti uneg ti daga tapno adda ubbog nga manutnut na apo gagayem ken kabsat adda advice da nga sakbay nga inumentay DJ danom ipaburek nga umuna then ipabaaw santo mabalin nga inumen tapno anyaman apo nga bakterya wenno kontaminasyon na ikontaminar na ilaok kadayta nga danom matay ket agbalin nga safe para iti bagi tayo gagayem ken kaabsat so saan nga dakes apo nga makiinuman tayo kadi iti taga health office tayo after nga nagpasar deta nga lugar wenno sabsabali a lugar or kabangibang na nga lugar iti kasta nga pan nakalayos gagayem ken kaabsat once again thank you very much ken ka Mr. Ariel Tulyao dita barangay San Marcelino Dingra Ilocos Norte tinded magundaway nga makainuman da kay detoy nga aldaw di programa tayo damdamag ni Berto pagyaman tayo apo digiti naayat nga tumultulong kada tayo iti nga programa ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines manipod ti Department of Agrarian Reform dito Ilocos Norte ni Ma'am Erlinda Ferminhood nga taga barangay Naglikwan pasukin Ilocos Norte ni Mr. Loreto Tamayo di Waipahu Hawaii condolence iti Tamayo family kalpasan na po nga simmi namanen last week 2 days ago dati ikit mi kabsat di mother ko nga DJ Hawaii gagayem kabsat ni Isabel Tamayo Agustin Tamayo gagayem ken kabsata. Thank you very much Spike and Mr. Onofre Durupa ni Wayanay Hawaii. Thank you ken Mrs. Millie Espiritu Agtarapi di Iba Beach Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Kilala iti Curimaw Ilocos Norte. Kastapay ken Mr. Edwin Ancheta di Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo di barangay number 16 Bacara Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Tailan. Thank you very much Dr. Manipod po di St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan iti number 121 Zay Flores Street dito Ciudad Tiluag. Thank you very much pa ken Engineer Neil Jose. Amang imatmato na po iti Pugad Lawin North Courier Service nga masarakan ti opisina ni di Balintawak Street dito Ciudad Tiluag. Dito pawityo apo nga mapani J. Isabela, mapani J. Tugigaraw, mapani J. Manila, mabilin nyo lang nga po ti kumontak iti Pugad Lawin North Courier Service nga dito Balintawak Street dito Ciudad Tiluag. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek.
alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito yung Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, hindi pa nakagatang di ka sa pulen nyo, kadag hindi patakdiryo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno ka sa pulen nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo ti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach, di kay agpangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal.
kasapulan gagayem ken kaabsat nga dakdakkelmet ti pundo nga mausar dakdakkelmet apo ti presinto wenno supply gagayem ken kaabsat nga kasapulan para iti commission on elections gagayem ken kaabsat so DJ apo iti palpalawag ti commission on election hanga gaputan na ipuspon ti panagpipili nakaliklik tayon iti mausar nga dakkel nga pundo saan at damit pundo nga mainayo na po mausar so nga kasla dito makaliklik ti panaggastos gigiyem kabsat dumakkel po ti butos builang dito ag butos mas dakdakkel ti rehistrado a butante nga kasapulan idi mas adado nga presinto ken supply pakairamanan na po dito ag pabutos dito mamaestro nga mapan ka dito pagbutusan inlalawag pa nilaw Chanko nga no maipuspon ti panagpipili ket agtultuloy lata ti voters registration nga daytoy apo ket rumwar iti baro nga no sakbay nga rumwar ti baro nga linteg gagiyem ken kamsat nga mangipuspon iti daytoy nga panagpipili gagiyem kamsat no malagip yo idi Martes when idi the other day ti House of Representatives sini may katlo ken pinal nga panakaibasa ti House Bill number 4673 nga adda iti kalikagom wenno nakaipalaunan ti pannakayakar ti balangay ken SK election manipod Disyembre gagiyem ken kamsat Disyembre 5 iti daytoy nga tawen may uswat to Disyembre 4 baila into no 2023 kunati Comelec nga no mapagbalin nga nan anay detoy nga gakat nga magbalin nga nan anay nga lintega po ag kasapulan ti Commission on Elections iti saan nga nabababa ngem 30 ribo nga presinto nga nangat nga to apo ngem iti agdama nga 207,000 gagiyem ken kamsat so from 207,000 percent no mapatuloy nga may adjust ti panagpipili masapol teto na po ti 33,000 percent gagayem ken kamsat gabay ditoy mamakita para kaniti butante apo iti barangay ngumatumet ti saan nga nasursurok ng 70 a milyon aging ganat 70 ket 3 a milyon ada kitay butantes ti SK nga daytoy apo ket mainayon iti agdama nga 24 million ket agbalin nga 31 million nga butante gagiyem ken kabsat SK la deta mapagsasaritaan gaboy dito umado apo dito electoral boards manipod ti Department of Education supervising officer support staff supply nga dawaten ti Commission on Election tinayon nga pundo numet saan nga matuloy ti plano nga postponement segon ti Commission on Election very much ready. Nakasagana po ti Commission on Election. So dito kung kunak nga medyo makais-isi makno ka, di met postpone aya. Kunada. Aping nga ro daday postposte ti biyang ti Commission on Elections nga filing of certificate of candidacy, gigabsata, DJ period of campaign, day of election, kung kunada. Sana po tayo kung nakita tayen ti Commission on Election kas kunana toy agingga nga dirumwar tinaan anay alinteg nga mangibilbilin ti postponement wenno pan nakayakar ti panagpipili tuloy digitay nakakalendaryo nga trabaho da gagayem ken kamsat so ngaron nga bagbagadan nga no saan na may tuloy from that period po nga saan na panakayaludod kaditi agdama nga registration period agtultuloy to deta nga registration naging ganat di madanon DJ panagmuduna then umayton ti election so DJ apo from 27 million nga voters iti SK agbalin nga 33 million segon na po iti biyang ti Commission on Elections no tinto pa nakayuswat ti panagpipili ket Disyembre 4 gagayem ken kaabsat tuloy-tuloy aguray maabot ti panagimprint at baluta uray nakaprintanton di baluta no mabalinto pela nga po ano pela DJ postponement isunto ti panang pirma ti presidente kalpasan na po ti panang aprobar ti duwa nga balay pagpandayan linteg the lower and the upper house the Senate and the Congress or House of Representatives gigiyem ken kabsat agtultuloy dalata nga mangisuswat apo kadagiti nakakalidar yung activity so ti makunatay ditoy may postpone man may tuloy man ti eleksyon gastos lata gastos
Gapo iti pa nagpipili. Di ba may opsyon ada digiti mangibagbagang nuwen ken mabalingket appointed laing na po digiti Dagitay agbalin nga barangay officials gigihim kay kamsat ngem no siak jak kayat no sinula digiti asidegti dalikan isuda lang adad na nga maawanan ti chance ti amin po nga makapagbalin nga opisyal ure kwalipikado da ure kadigiti no kadigiti ket adu pa digiti sa anak kwalipikado nga agtaray lata maumang namnama dalata kaditi apointaran da nga sekretaryada apointaran da nga tresurera da gigihim kay kamsat isudat pang namnamaan dan sila'y nakasandal doon yun yung nila think tank nila kasi adda digiti so adda rumrumar rin ta Facebook nga digiti ti kwalifikasyon ammom na aramiden no anati linteg anati anat pagdiferensyan ti resolution kay kastabiten kastoy adda digiti may parparwar nga kasi kamo tumnek yan takukote digiti tured bengbeng papaidasig gagiyem kay kabsat digiti nga rumrumar iti Facebook gagiyem so ti suma total maipuspon man ken saan ti panagpipili gagiyem ken kamsat at dalatta po iti gastos gayam hanggang gaputa I think 18 billion ba yon ma-save tayo iti sana pa nakaituloy ti eleksyon gagiyem ken kamsat tatta rumrumara po nga bilyones met ti kasapulan para iti pannakanayon digiti presinto pannakanayon ti supply pannakanayon digiti tattao wenno mangimaton ti panagbubutos gagiyem ken kamsat DJ apo iti kaibatugan metlaeng apo diti panakaipuspon no paboranto diti apo ti biang ti ehekutibo ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos gagiyem ken kakamsat nga pinanday apo ti balay pagpandayan linteg ti Kongreso ken ti Senado kasi in the Senate I think adadamiten iti third and final reading para iti deto nga gakat nga panakaipuspon di Senate bill nga nakapalaunan apo iti panakaipuspon ti panagpipili gagiyem ken kamsat so ano nga po apo tadan na aprobaran ni Lower House balay pagpandayan linteg digiti diputado gagiyem ken kamsat ket tuluyen nga saan na may tuluyhan mapantupay hapo ti opisina ti presidente detoy gagiyem kamsat adapay bicameral conference committee ag konferensya ti Senate ken ti House of Representatives kadidi do aversion tapno mapagmaymesa nga mapan iti opisina ti madaydayo a presidente so let's wait and see te kunakon addaman kastoy apo nga rumrumar nga maibagang nga inaprobaranen ti lower house tuloy pa ilaeng apo ti calendar of activities wenno aktibidades ti biang ti Commission on Elections gapo ta kasko na ti COMELEC agingga nga dirumwar tinaaprobaran nga linteg nga mangibu mandar iti panag postpone ti eleksyon tuloy gagayem kabsat but didn't at nakalaon sa giant instead of December 5 mayuswat detoy December 4 2023. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipud ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho malaksit iti data ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, ang hinggana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique.
Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy. 50 minutos kalpasan ti alas 12. Gagigim kamsat sa 10 minutos sa galaon naman eh. Deti nga malem. Tuloy apo ti damdamag ni Berto. Deti may bagbaga apo nga mabali na pa nagtarip nung the US President Joe Biden kani Presidente Ferdinand Marcos Jr. gagigim kamsat ang tuloy nga mayor uray. Gagigim kamsat ka deti 77th United Nations General Assembly nga maararami da po iti New York. Gagigim kayong kamsat. May bagbaga po nga dati ket bilateral meeting iti nagbetan da Biden kini Marcos kagiddan ti may swat nga reception ni Biden kada head of states nga dati ket nagatindar apo kada ti UNGA wenno ONGA wenno ti United Nations General Assembly agagiyem kay kamsat idirabi apo ket isumit ti panangi paay ni Biden iti diskurso na iti biyang ti United Nations. Imunan nga na ipadamag babaeng kini Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga ti nayuswat nga wenno mayuswat nga panagtarip nung da Biden kini Marcos ket agbalbalin agbalinto deto nga naindaklan nga paset ti pakasaritaan agagiyem kabsat manamnama nga mapagsaritaan digiti duwa nga world leader ti panakapa tibker pa iti relasyon ti Pilipinas ken Amerika nga iti unegen na po ti pinupulong iti nem nga tawen ket addaan da gitoy iti kooperasyon panang duras apo ti panagninegosyo panakaawis ti umay agpuunan iti pagilyantay nga Pilipinas ken sabsabali pay nga isyu nga sangsangwen ti lubong. No malagipyo apo diti diskurso ni Marcos iti biyang ti United Nations nagsentro dito apo iti negosyo panaka paduras ti pagilyan wenno lugar gapo iti idadalapos ti COVID-19 ken kastamit ten ti biyang ti urnos linak kental na gagayem ken kamsat. May palagi pa po nga da Marcos ken ni Biden ken imuna nga nagsarita iti telepono di bulan ti Mayo kalpasan ti panangabak ni Marcos iti presidential election ken nagbalin nga baro a presidente ti pagilyan nga Pilipinas. Posible met nga maamuan to ti formal posible pa nga maamuan no formal nga maimbitaran ni Presidente Marcos ni Biden wenno naamuan na iti panagsarita da ready pa naka-elektar ni Marcos ket inimbitaran na mismo ni Biden ni Marcos nga mapan ijay White House gigiyem kayong kaamsat. No maligipyo dumi sa opisyal Secretary of State ba yun? May dito ide nga nangidanon ni panangkablaaw ni Biden kini Marcos kalpasan ti panangabak na nga dito iti nangilawlawagan na no pay adda ti kaso nga sangsangwen digiti Marcos ket may pawil nga mapandi di after nga isuna ket na agbalin apo nga benepisyo para king kuana kas presidente ti pagilian na Pilipinas ti makabisita iti wenno makastrek iti pagilian nya Amerika.
gagayem kamsat awanin na diti relasyon nga minen no kas pagarigan gagayem pawilam ti maysa nga leader ti maysa pagilyan nga sumrek dita pagilyam kabayatan na itay napalabas met nga aldaw kalpasan apo ti sarita ni Marcos iti United Nations naka-meeting met ten apo ni Presidente Marcos ti Presidente ti Francia nga ni Manuel Marcon kastamet ten ken United Nations Secretary General Antonio Guterres gagayem ken kaamsat so ana diti expectations tayo apo nga reaksyon ti lubong iti mabalin nga panagsango da Biden ken ni Marcos amo tayo no kasano tinagbalbalinan ti relasyon apo ti Amerika ken ti Estados Unidos after apo diti panaka-exile wenno panaka pan ti pamilya Marcos especially di dating nga presidente Ferdinand Marcos si Hawaii gagayem kamsat kalpasan ti revolusyon napawilan digiti kamkaming ti pamilya Marcos nga mabani di Estados Unidos gapu iti kadda diti kaso da gagayem ken kamsat apo so di jay but adda digiti analysis no malagipyo adda interview tayo idi apo iti may isang abogado di Amerika may isang Filipino nga abogado ni apo Valera gagayem ken kamsat attorney Valera nga nagkunan na expectaren tayo nga DJ relasyon na kasi ti may nga leader adot salaan na especially dito sitwasyon na po ti lubong dito sitwasyon ti Amerika together with Russia, China gagayem ken kamsat ken sabsabali pa dito Arab countries nga anti-American kontrada dito polisiya ti Amerika adu ti rumbeng salaam so nga may sa kadigiti kapanunutan ni Attorney Arnedo Valera nga no siya kamay sa ketusto masapul nga no adda taripnong ni Marcos kadigiti sabsabali nga leader especially ti leader ti Amerika gagayem ken kamsata masapul nga very cautious ni Marcos nga DJ nga relasyon ket pang ekonomiya laeng hangket nga pang armada hang kasla kadigiti muno nang alaldaw especially di tiyempo ni dating presidente Ferdinand Edralin Marcos gagayem ken kabsata nga dapay base militar ti Amerika ditoy gagayem adu digitay maaawat ti agapo iti biyang ti Amerika nga parang panig na panig tayo apo iti biyang ti Estados Unidos maikontra unay wenno saan nga maipada-unay iti kaliplepas nga administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Yun yung punto. So no addaman relasyon ti pagilyan tayo apo kada iti sabsabali a pagilyan maka-China man, maka-Russia, maka-Amerika, Korea or anyaman masapul nga relasyon pang-ekonomiya pang-economic economical relationship dijeti hindi yung pang armada gagayem gaputa data ket mabalin nga makontram je bangir nga mabalin nga dijeti maarami dapo nga nga hidwaan ijay deti pagilyan tayo ket ti pagilyan tayo nga Pilipinas hapo agkasapulan tayo kaditi ayuda agkasapulan tayo kaditi pagtrabahuan especially tigiti Filipino workers tayo ipadpadala tayo ida mapanti nagduduma nga nasyon tapno laeng nga da pagsapulan gabuta dito nakurang ti pagsapulan gagayem kam so digiti possible nga epekto na no agpulos ti leader tayo nga ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. iti maysa nga nasyon especially Amerika, China, Russia gagayem kamsat digiti to include Middle East countries ang adu dita po kariti Arab countries ti anti-American policies no malagipyo gagayem ken kabsat so DJ husto unay apo di panangiturong ni Attorney Arnedo Valera nga rumbeng nga kasjay ni presidente or sino man na leader sino man na opisyal ti pagilyan nga Pilipinas agbalin nga naannad ti pannakirelasyon tayo. Aglalo ti China, medyo adu diti plano na, kaya't na nga i-revive apo diti agreemento, tinagbayetan ti pagilyan tayo nga Pilipinas. Ken China
para iti pugo, di ba? Dahin parwardan nga kahit dang diti oil exploration gagiyem kamsat digiti and at the same time that DJ tayo claim tayo apo kiti biang apo ti taaw gagiyem ken kamsat diti West Philippine Sea ang pag-inagawan na kakabsat ken gagiyem nga dapat ipakita tayo metapo nga talaga nga kaya tayo nga salakniban ti teritoryo tayo gagiyem ken kabsat. So di po tama nga rumbeng nga agbalin nga naanad saan nga agpulos ti Presidente Ferdinand Marcos iti maysa nga nasyon. Gaputa amin halos iso amin nga nasyon ita nga mabalin na po nga makatulong para iti uungar ti ekonomiya tayo kasapulan tayo ida. Maka-China man, maka-Russia man, maka-Amerika, nga kaskunakon po, so nga dapat neutral. No adaman na iget nga relasyon ti pagilyan tayo nga Pilipinas iti sabaling nga nasyon pang-ekonomiya, saan niya pang-armada, saan niya pang-gubat, or anyaman, gagiyem ken kamsat. Tapno, agbalin nga neutral, ti pagilyan tayo apo, especially karitay nasyones, nga addaan iti saan niya panagkikinaawatan. Ayan. So, yan po yung expectation natin, nga aramidin ti Presidente, para iti deto'y Mayor Uray, nga panagtaripnong da, ken ni Presidente Joe Biden, AJ America. Kabayatan na po ti sitwasyon ti panawin na nagbalinan nga tropical depression ti low pressure area nga day ti dayaen ti Central Luzon. Iti dito yung aldaw ti Huwebes nga dito yan iti nangi paulugan ti pagasa nga maawagan dito yung Bagyo Carding. Opisyali na po nagbalin na bagyo, tinasawang saan niya sa panawin na itay alasutso, itay bigat, gagiyim keng kamsata, segon iti pagasa. Nakita po ti sentro, tinasawang tropical depression, sa ngaribo duagaso, tinapapulukit 5 kilometros, dayain ti Central Luzon, agarop alas 4 iti parbangon. Segon pa iti pagasa, when iti pagasa, weather forecaster nga ni Benison Estareha, na nasaripatpatan dito itay parbangon na mangrugi into no bigat aging ganay iti agtapos dito yung lawas inot nga umasideg iti dakkel nga paset ti Luzon ti nasao nga bagyo segon iti pagasa gagim kamsat kinto nasapa nga bigat ti Sabado posible nga agtudo iti akindaya nga paset kang runan na ti Calabarzon Bicol region ken dakkel nga paset iti Visayas. Di kita timet makapapekto iti agdamay di pagilyante nga Pilipinas ket ti hanging habagat nga daytoy apo ket pinapapigsa babaen ti nagduduma nga weather disturbances nga day ti lawlaw ken kastameten ti uneg ti pagilyan. Okay, awanin na po, tinabati pa yung oras tayo para di programa tayo Damdamag ni Berto. Dati nga rin na po ti pagayam nyo ni Robert De La Cruz, kinadwak ni Maki Paulino Agustini, ti technical control. Ibatimin ti natalinaay nga malem ti Huwebes ti amin sa padaanan ti programa ti napalabas. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar, kinintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas masamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, iti dito yung programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kay agpangadwa gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa sidegi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian pare ti dinto malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort.
Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, kenti Philippine Red Cross. Wait. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ano digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Kablawan da kayo papagayam, itinagasat nga malem iti Huwebes, Septyembre 22, 2022. Paidanon babayin kata kayo, ti babayin ti ENR Online, programa tayo Tinapalabas. Dupay na unday ti panawen, nga padagpukaw iti tangatang, dati nga program papagayam at timanen, nga may sumangbay kata kayo. Tapno ituloy tayo nga warwaren. Basaen ti pakasaritan ti biag. Ken ayat. Dahil di nagipatulod iti sura. Dito nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Nga mangyawis kada kayo pari di nasot ti may nga oras tapno yung tayo basa dito surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag. Ngem sakwan kasangwanan yung terugyan nga basaen dito yung pakasaritaan ti biag pagyamanan tayo di sumaganad. Agyaman tayo kini Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines manibot ti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Erlinda Ferminhood iti ba nang ginaglikwan pasukin ni Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu, Hawaii.
Mr. Onofre Durupan, manipod ti Wayanay, Hawaii. Ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala, iti Curimaw, Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay number 16, Baccaray, Ilocos Norte. Good afternoon, Ma'am Elis. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, Kamasarakan, iti 121 Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin North Courier Service. Babayin ka ni Engineer Neil Jose para ka riti kahit yung patulod ka riti patpatig yung tibiyag, papagayam yung di Manila, kastamit tayo ni di Provincia ti Isabela, Tugigaraw, di Cagayan, makinuman laing nga po iti Pugad Lawin North Courier Service, iti Balintawag Street, diti Syudad, Tilawag, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Kasangwanan pabagayam ngentay basaen dedi surat ngentay patangatang iti detoy nga malem iti programa tayo tinapalabas. Pagyamanan tayo di sumaganad nga kas kani project wenno parpo Engineer Vic Ines iti Department of Agrarian Reform. Kastapay kani Ma'am Erlinda Firminhood iti Barangay Nagdikwan Pasukin, Mr. Loreto Tamayo iti Waipahu Hawaii, Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii, ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap
iti Iba Beach Hawaii ken Mr. Joe Agtarap, ni Honorable Mayor Edward Buyet Kilala iti Curimaw, Ilocos Norte, Mr. Edwin Ancheta dita Toronto, Ontario, Canada, ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Dr. Alan Taylan iti Saint Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City, ken ti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Kastamet kablawan tayo, dito viewers tayo, ni Emily Ko. Thank you very much. To my brother Chris Roma, dito Iba Beach, Hawaii. Happy watching. Ni Eloisa Guerrero. Thank you, Ma'am Eloisa. No pay nabayag nga sante nga nagprograma. Nakaantabay ni Ma'am Eloisa. So with Ma'am Elis Tamayo, dito Bacara. Thank you. Raisa Jose, maraming salamat. Ni kayong ko James Guerrero Dumlao, iti Paway, Ilocos Norte, kan siyempre ni Ariel Tulyao, dito guest tayo po manibod San Marcelino. Kumusta kayo amin dito San Marcelino? Gagiyem no pay nagpasar kayo iti panakalayos ken adu dito na perperdi kablawang kay latta tinagasat nga marem sapet sa anin nga maulit ken kastapay happy watching ken ni Maria Luisa Eusebio, teacher. Ma'am, good afternoon. Maestra ken ni Daimler Kate. Thank you very much for watching. Okay? Ti surat papagayam ngintay padayawan niya ibasa iti dito nga malem. Surat niya na kay palaunan ti pakasaritaan ti biag kenayat ni pagayam tayo Celino. Ngem kasangwanan wenno ti naisaguda iti surat ni pagayam tayo Celino. Ti napalabas ko Manong Robert. Umuna ti amin kablawan kapagayam ko itinagasat nga malem mo. Kastamit din iti kadwam iti technical control nga ni Maki Paulino Agustin. Kablawak met iti padak nga dumdumnge iti deti nga programa. Itinagasat nga malem tay amin. Naawisak met nga may mangiburay. Wenno mang pawarwar iti pakasaritaan ti biag ko. Ngamin tunggal mangig ko ti linabag ti biag ti padak nga dumdumngeg iti deti nga programa. Maasot man ni sennaay. Ngem kalpasan tinaonig a sennaay. Maasot met ni Isem. Ngamin adamit gayam digiti padak kunak. Nga saan nga napintas wenno nalidem ti napalabas na. Nga daytoy met ti adadda nga nang gutigut kanyak. Tapno angayek ti amin nga amok, Manong Robert. Ket sangalik, wenno lagipek, ti napalabas ko. Marcelino ti husto nga nagan ko. Nupay kasla kadaanan niya nagan. Nagbalinmet nga kasla naragsak. Ngem timpuar dagiti saan niya nasayaat. Nga nang itunda kanya. Itinalide makalman. Siyak ti una-una kada kami nga talo nga kakabsat. Ada kabsat ko nga babae nga agnaga ni ti Rose. Ti Adjek. Ken ti buridekmi nga nilina. May saak nga lalaki. Nga mabalin nga deto'y tinangitunda. No apet nga nariknak, ti pamateg, manipod ka dagiti naganak kanya. Kang runaan na iti amak, ti amak nga ni Felimon, Manong Robert. Pagayam ko sublianan ta, day di pamilya. Day di pamilya nga nakaibilangag. Nga siyak nga ruti mo nga bunga. Ti ayanayat da Felimon ken ni Selina. Naadaw tinagang ko nga Marcelino. Iti Marcelina met. Nga nagan ti inak. Imbes kanu ka mga min nga ti amak ti surutek. Wenno pakaadawan tinagan ko. Inagaw kanu ti inak. Nga masapul nga isu ti
surutan tinagan ko. Isu nga nasurot nga Marcelino, tinagan ko gapoy tinagan na a Marcelina. Awagan damit ti ina iti Selina nga pangyababa itinagan na a Marcelina. Nga kastamet tinaaramid kanya. Imbes nga Marcelino, Celino, Manong Robert. Base tinari nga kapakasaritaan ti Aeneat da Filimon ken ni Selina ang naganak kanyak. Nagamamuda iti Kamanilaan. Kalpasan nga ditoy nga nagtrabaho da. Taga Bisaya ti amak. Ngemidin ta maumada gapumit laing tirigat ti biag iti Manila. Napanunutan dan ti nagawid nga kasmaysan niya agasawa. Nupay sa andaan na bendisaran, ito nagtisimbaan, pagayam ko. Napalalo kanu nga pan nakakigtot, digit tinaganak, ket inak. Idi yawid ni inanang, ni tatang ko nga Filimon. Ngamin kabsat kinay kayat da nga umay ditoy, gaputa narigat kanumet ti panagbiagda, ije Bisaya. Iso nga, pinili ni nanang ti umay ditoy. Kenda ito'y ket gapumit lang iti iliw na kadigiti naganak ken ko ana. Ada kanu idi pagad-adalen when tutulungan ni nanang nga buridekda nga pagad-adalen. Ngebidi sumangpet ket awan detoy. Dinammo no saan na nga naituloy ti panagadal na ket naglibas wenno nagpanaw idi maamuan na nga sumangpet ti inak gapoy ti bain na. Nagbiag nga rod ti amak ken inak. Simmina day di pagtaengan gaputa. Kaslad da sakit tinakem digiti naganak ken ninanang. Iti asawa na. Gaputa saan da nga rod nga ninamna mga makiasawa. Bayat iti kaadda na nagtrabaho di Manila. Dita kabsat nga naisangul day ti rigat. Ammo ti amak ti makitalon nga namamet ti bukod na nga talon. Digad ket nasa wen nga mangged, babayan iti ammo na nga trabaho, wenno anyala ditan nga mabalin, nga pakitrabahuan na. Nabukil ti maysa nga kabung-abong nga nagnaedanda. Agingga nga nayanak ti tallo, nga bunga ti ayanayat da. Nga siyak nga rod nga napanaganan Celino, dagiti dua nga kabsat ko ada Rose, ken ti burudek, Anilina. Edi adda kini may kanem nga tukad ti pagadalan. Sa kapulo ket dua ti tawin ko, Manong Robert. Agtawin met ti ni Rose iti 8. Edinto nga ti burudek nga nilina ket 5 ti tawin na. Bigla nga simmangpet ti kabsat ni nanang. Nga isu di dakdakamaten na tultulungan na di panagadal na. Ngem di na nasangpetan gaputa nagpukaw kasangwan at simmangpet dakin ni tatang. Maysan niya soldado, pagayam ko. Nagpukaw, gaputa, napan ka no simrek iti trabaho, ngamin tuloy na tinagadal, iti kurso na criminology. Agingga nga naikanti gundaway, nga nakipagsanay, iti armada, ket dita nga nakastrek. Saan met nga basta soldado, ti uliteg ko, gaputa may sa atiniente, Manong Robert. Gaputa graduado nga rod, iti kurso na nga criminology. Iti umay na iti balay, nakasangit, ti soldado. Lading itek manang. Lading itek no. Nagpukawak iti naunde a panawin. Alugayamin ti anak yun. Siguro dahil ti kabayag nga panagpukaw ko. Sa nga pulo ket do atawen no di peket di nasursurok. Lubay kasta. Nagawid ak nga si tuturit ken si kakarit gaputa. Lubay. Saan ko nga nalpas na dinrugik idinultulungan na.
Insarak ko ti bagi kiti pagsapulan tapnon tikas na may tuloy ko ket saan ka nga mapaay. May sa ako niya na anay nga soldado. Saan lang nga ba sa soldado? Teniente, Lieutenant, manang silina. Balikas na sana inarakop ni nana. Imarakop met ti inakken kwa na ket tagyaman. Agyaman na kaading ko ta di nakam nalipatan. Agyaman kami ta. Naiturid mo timay nang kita kada kami. Noon yaman di kiti nagbali na tulong ko. Idirugim ti kursyon. Sanway na napanunotin. Tinapatigkit nagbalegi ka. Tinapatigkit may sa kaitan niya nan anay ng agserbi ti pagilyan. May sa alot soldado. Teniente ti armada ti pagilyan. Balikas ni nanang Manong Robert. Nupay na pintas. Tinpakita ti uliteg ko a soldado iti inak. Nadlaw ko nga inpangato yung pababa na ti amak. Nupay kas na immisem ni tatang. Kaya sa anunay nga nadiritso nga Ilocano na kinunana ti kastoy. Bayaw, salamat. Salamat at pinuntahan mo itong barong-barong namin. Kinunana iti Tagalog. Nagbalikas ti soldado ket kastoy. Apay, saan mo kadipay nga madiretso ti Ilocanom? Iti las oden ti sangapulo ket dua nga tawen nga kaadam ditoy. Ay, kaya ba yaw? Kaya. Kaya lang medyo baluktot. Adapi lang dagitay balikas nga saan ko nga maibalikas. Pasensya ka laingin. Kinunana kasla na bainan. Awan ti sungbat ti uliteg ko a soldado. O sige. Mapana kun manang ket ko nga makasangod datatang kininanang nga mangan. Kinunana ket pimmanawen. Nga uri kumamanlaing ti panang kasarita na kada kami nga talong agkakabsat. Ket di mi na uray Manong Robert. Kabigatan na matandaan ako unay. Kapanpanaw idi ni tatang anapan na kiubray di pagtatalunan idi umanay umay manen ti uliteg ko a soldado. Kastoy di tinanggig ko asaritaan da kininanang. Diyak ni namnama kastoy ti kinarigat ti palagian mo. Siya ka nga timulong kanya kidi irugik ti kurso ka kina criminology. Kastoy gaya min ti biyag mo. No anyakit nga min tinakita min ti DJ nga lalaki. No apay nga isuti na sa awan. Dakilo ni ti banang namnama datatang kininanang ken ka. Gapo si kang rodi ti makatulong. Kang runaan na iti. Kasapulan da iti panagtanon. Ngemi di simmangpet ka nga si asawa. Base ti istoryada. Dismayado da ken ka. Kinunana. Wen nga rod. Ngema mo ading ko. Isuna ti napagpitik ti pusok. Adumi ti di agrerayo kanyak. Ada nabaknang, ada kalalaingan na. Ngimisun na ti pinilik gaputa iso ti pakarignak iti ayat. Ni Filimon, iso timpatik ko, iso tinakbo ko. Ngamin amok nga iso ket napudno kanyak. Kinagpaisuna, isuna ti umuna, ken maudi nga ayat ko. Sapit na si Kati makaawat kanyak. Saan nga kas kadatatang kininanang. Balikas ti inak. Nga nakalidliday nga sumangsangoy di kabsat na. Amay sa soldado Manong Robert. Nagtimek daytoy ket kinunana. Saan?
No naskin nga lipasintan ti panagrigrigat mo. Aramidin tan. Diyak kayat nga makita ka nga kasta. Kita man tilangam. Nakaluslus yang tan. Idinto nga diubing tayo ket sikati maysa ka diti agdindinamag iti lasbang na nga balasitang. Iti barangay tayo. Ano baryo tayo. Ita nakabakbaketin tilangam. Ken makitak tirigat mo gaputa. Maobserbarang ka itatadaan. Ambok marigrigatang ka. Marigrigatang ka ng maan-anusam laeng gapu di bagbagam nga ayat mo. Ken ni Filemon nga asawam. Nagdumog ni Nanang, saan niya simmungbat iti kabsat na. Dita nga nakitak, ti panagregreg di natukel-tukel alwana. Inadaywan ti kabsat na, pimanaw. Simreg iti balay, sinabat ko. Apay nga kasjedi iti sarita ni Angkel. Apay Nanang. Apay nga iturayanda ka. Nasisya at kumapayan nga saan tayo nga nakitkita ni Angkel. Kasladagura na kada tayo. Kang runaan na kinitatang. Balikas ko. Simmong ba't ni Nanang nga maibait-bait ti saibek iti balikas na. Bayam latan anak ko. Gagangay na laing deta. Iso ngamin ti buridek ket tigay kayat na ti mapatpatunoy no yan sipo didubing kami. Ngem iso ket ti kapapatgan kanyak gaputa iso nga rod ti buridek. Inarapaap ko nga iso ti makapagturpus iso nga tinulungak. Nga ure awan tinabati kaday din sa pulag. Naipaay kaday tinaganak kanyak. Naipaay ken kuana. Gaputa ing karina nga iturpus na ti panagadar na. So nga, bayan nyo latan. Amok nga maamiris ng tumit laing nga sana umiso di balbalikasin na. Weno'y bagbagana. Sungbat ni Nanang. Nupay no naganuspay ti panunot ko. Naasot tinaunegasin na ay Manong Robert. Diti nga pakasaritaan ti biag pagyamanan tayo manen diti sumaganad ni Provincial Agrarian Reform Project Officer Engineer Vic Ines iti Department of Agrarian Reform ti Ilocos Norte. Thank you very much Kengka Erlinda Perminhu diti Barangay Naglikwan Pasukin Ilocos Norte. Ni Mr. Loreto Tamayo ti Waipahu Hawaii. Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ni Mrs. Millie Espiritu Agtarap ken Mr. Joe Agtarap iti Iba Beach Hawaii. Honorable Mayor Edward Kilala iti Curimaw Ilocos Norte. Ni Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Ni Ma'am Alice Tamayo di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital na masarakan iti number 121 Zeke Zacarias Flores Street. Diti Siyudad Tilawag ken ti Pugad Lawin North Courier Service babaeng ni Mr. Neil Jose. Digidikayat yung Engineer Neil Jose. Digidikayat yung ipatulod ka iti patpateg iti biyag ken kapamilyayo iti Manila. Ejay Tugigaraw iti probinsya ti Cagayan ken probinsya ti Isabela. Turungen ti Pugad Lawin North Courier Service di Balintawag Street, Lawag City. Babaeng ni Engineer Neil Jose. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na,
subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti girubing ken nagtutubo, daytoy ti turungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns ken babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Manong Robert, masansan yung umay ti ulitig ko iti balay mi. No awan ni tatang. When? Masansan met nga ibalbalikas na ti panangay ay na kininana. No awan ni tatang. Gapo iti kinarigat ti biyak. When? Paspasarin mi. Adapi di kiti gundaway nga sumangpet kami ti kabsat ko nga ni Rose. Manipod ti pagadala naglalo no iti marem. Agi pulong ti buridek mi nga ni Lina. Nga napan kanumanen ti ulitig mi nga soldado, ket nagapapa da kininana. Ken saan nga mailawlawag na laing ni Lina, no anya ti pagapapaan ka. Nagbalinmet niya kasla nariribok, tilangan ni nanang karigding aldaw. Agingga nga iti maysa nga aldaw, nadamag mi nga inyaludod ti ulitig mi a soldado, ti bakasyon na. Ti 15 aldawin na dua alawas nga bakasyon na ket pagbalinen na kano a makabulan. Ngem saan mi nga ammo a rason. Idi maysa nga rabii nga liplipas mi idi anangan wenno nang rabii. Nagdamag ni tatang ko ken ni nanay. Kaano gayam ti subli ni bayaw? Kinunana. Ay, pagbalinin na kano nga makabulan ti bakasyon na. Siguro kayat na ti bumawi kakuta. Matagal wenno nabayag ti kaawan na. Kayat na nga iliwen da na tatang kininanang stamit thinking kang kabsit na. Kinuna ni tatang. Napadumog ni nanang nga kasla nalidayan. Nga digito'y agaraw ket nagbali na burbur siya para kanya. Nupay na ubingak pa'y, Manong Robert. Nagtunged laeng ni nanang. Oh,
Apay kasla naliday ka. Saan ka di nga? Gusto ti kunak or wenno nasaktan kay ti balikas ko. Kinunana kagiddan ti panangigim na iti abaga ni nanang. Selina, alam ko, hirap ka na. Marigatan kan unay ka po iti. Kawan ti pagsapulak. Aglalo di kiti anak ta. Tarlo damit nga ron. Imisem ni nanang nga kasla mapilpilitan. Ape ay nga deta ti panpanunutin. San mo pampanunutin deta? Lumarigatan taman ita. Amok nga iti masangwanan. Agnam ay tantumit lang. Kinunana nga kasla mapilpilitan. Imisem ni tatang nga kasla narayray met di kiti matana anak ang ngegi di balikas ti enak. Simungbat manen ni ti tatang ket kinunana. Mahal na mahal ko kayo. Ayating kayo unay. Aramide ka amin tapno. May baay ko ti kasapulan nyo. Ngayon pasensya kayo no agkurang ti masapulan. Pasensya kayo. Kinunana nga manaraigi din. Dagiti Luana Manong Robert. Edi may sa abigat, dimmagas manen ti uliteg ko a soldado. Ngami di agundaway kita dalugan na amay sa aban. Saan ni na baron o di ket daan ni na van, kabsat ko. Kinunana nga, agarwat ka no ti inak, ta itugot nata, mapanday ti groceria. Anya ka di ti mapantagatangin ading kuket. Jak pa na isagana ti kanin di kiti kaanak ka. Kahit ko nga gumatang tayo ti pagsasangwan tayo. Amin. Agawid akto nito nubigat. Adan tawag ti grupo. Kahit mapana ko niti baro a destino. So nga, kahit ko agsasango tayo. Kaspaset ti panagbakasyon ko. Makasango ka, makasangog na tatangkin na na. Dududuhatan at kabsat. Kit maladingitan ko na nga. Santa man lang ang makapaglang-lang ang mga. Kinunana. Naragsakan ni nanan. Maragsakan lakit digiti ka anak ka. Kinuure ni Filimon numaamon na nga mangisagana ka itinti pagsasanguan. Wen, mangisagana akta. Amok nga sa amit nga kabalinan ti asawam nga ipaay. Ti kasapulan niya pa nagsasango. Bueno kasapulan ni ti pa nagsasango. Naure ko mamanlayang ti panangawis yu kanya kung may makilanglang kada kayo nga maangkit. Di yu maaramid. Nga maawatak. Gabuta. Sa dinungarot ti pangalaan nyo. Makainsulto a balikas ti ulitek ko. O sige. Talipatwe mo di anak mo ta mapantan. Kit ti panagluto. May kanto tumulong agluto kada tatang kininanang ket digit inimbitara ka barkadak digit dating kinaubingak dito. Agsasango kam tong uminom. Pangal daw ka di. Kung naman ni nanang pangmalem nga rod awan tupay ati asawam no pangal daw. Kit kumita nga umay ta kainumakbam met ti Bisayano nga asawam. Kinuna naman eh. O sige. Silino anak ko, may kaman. Imbasidega kiti ayandang agsarsarita. Ngem no kunam nga pinagunyan nak ti uliteg ko saan. Apay na. Digusem to digiti anak mo ay addi man ako Ta. Mapanggam ka no ag grocery kini angkel mo. Tento numalem. Aday sagana na nga pangmalem. Agsasango tayo ka do. Ayaban tayo ni tatang mo ket mapanteto dito balay dalulo ket ni lula. Sige nang. Syakto tanti makaam mo. Ore ti panangan mi no di kay maabutan.
Siyak tulatan di baka mo. Amok met ti agluto. Kinunak. Simrek ti inak ket ginuyod nak nga napantioneg ti balay. Tandaan naman. Ay wanam nga na yung bagdig ti adli. Di mo ipalpalubos nga papandag kapudutan. Amangan tagurigur na. Saan ka mamabaya? Saan gatamit ni adot gatangin ni uncle mo nga pang malimpayo ano sidain kayo? Siguro karne laeng, pansit ket natnateng. Gusto siguro deta. Ay wanam digiti anak ka digiti kakabsat mo anak ko Di mo idabaybayan. Saan mo nga ipalpalubos nga rumar-rumar da? Amangan tamapanda ti kalsada. Agyang kailaing diti ulit ti balay. Yan gaya madamit na luto nga inapo Adamit din si dain. Agsasango kay ito nga mangan. Saan mo nga panpanawan ni dakin ti panganan niyo? Idulin mo to. At tinulong kayo kini Rose tapno mainawan digiti panganan. Ang moment din sana kahit ni tatang mo nga. Masangpitan nga digiti saan pa nga nainawan. When? Nagtung edak. Inarakop nak ti ina ket kastoy ti balikas na. Agyaman na kanak ko. Nakasingsingpet ka silino. Mapangnamnama ang kaunay di pa nakaiwan digiti adik. Imbasidig digiti duwang adik nga da Rose ken ni Lina. Apay na ang papanan niyo, balikas ni Rose. En kami kanu makitsenda ken ni Uncle yo. Tayin to numalem, agluto iti pagsasangman tayo. Adda pansit, kinunana. Adda saan niya maawan ti pansit do tayo ti agsagana dito'y baryo. Pangpaatidog ti biyag nga kunada. Kinunana. Imarakop ni Rose ken ni Nanang. Inagkanmet ni Nanang ni Rose. Kalpasan na, inubana ni Lina. Di ka agbalbaliwigwig Saan ka nga rumaruma? Ungtan na ka ni manong mo. Aglalo, agbaot deda. No bautin na ka, awanak nga mangisarakang keng ka. Nagtunged ti kabsat ko nga ni Rose, wenno Lina, ti buridek mi. Ngem saan niya naragsak ti langana. Kasla naliday kabsat ko, ti buridek. Aglalo idi, agkan ni Nanang ti pingping na. Imarakop daytoy sana insadag ti ulo na iti abaga ni Nanang. Mas daawak no apay. Wen manong Ruben. Mas daawak no apay nga kasjay ti kinaliday ti buridek ni. Agingga nga bumabakan edi suyon nang da kamin ti makaammo mapangkayong ket nabayagin na agur-uray ni Angkel. Dita nga dardaras nga limikod ti inak. Sinipsiputak ti aksaw na aging nga rimwari ni Banay. Ken nakadanon etilugan ni Uliteg amay sa aban. Agarup alas 10 tibiga. Agarup do nga oras siguro niya awan da Nanang. Kenti ulitig ko. Dinigos ko digiti dua nga adik. Aglalo iti buridek nga ni Lina. Nagtugaw ni Lina iti pannakasalas ti balay. Edi bigla nga nagbalikas ket kinunan. Apay nga nagbayag metten da Nanang. Awan da metten. Balikas na nga kasla, makasangit. Anya ayat ti kasangit mo ket kadwana ni Angkel. Amangan no adu digiti katangin da. Amangan no adu ti handa da ento no rabi nga pagsasangman tayo. Lalo nang ngeg ko nga inimbitan na ni Angkel digiti kabarkada wenno gagayem na ken kinaubingan na dito. No makaturog ka, iyeddamlatan iti deta tugaw ngayan mo. Mapangko ka di alaen ti pungan mo, tamaturog ka pa ilaeng, sakbay nga mangantayo. Saludsud ko iti buridek mi nga ni Lina. Ngay di metagundaway, manarimaan ti parang basa-basa ni Rose, iti libro na. Tulaadin ni manang mo Rose ti kapsap da. O kita magbasbasa manen, so nga nalaing iti eskwela. Manong, apay nga tanga, di na tayo manlayin surot ni Nanang.
sa ludsod ni Rose. Kasla kayat namit ti mangisurot ti maysa kada tayo itay kang runaan na kinilinang sa aning ko namit ni Uncle nga kasla makaungit. So nga, binilin naklatang nga aywanan kayo. Kinunak, ngem uray siya kabsat ko maburburtya na kiti Dede Agundaway. Ngamin, kanayon nga nurumwar ti inak. Ket tugot-tugot na ti buridek mi anilina. Uray numapanlaing iti barangay. Weno sa dinula nga pakaibanan na. Ngamita ket pinati-nati balikas ni Uncle nga saan ni namang itugot tinuuray may sakada kami. Nagtimek manen ni Lina ket kinunana. Mabayag gatapay da nanang. Api ayang nga ganatem ti isa sangpet da. Ensungbat ni Rose. Mailiwak ka ni nanang. Kinunana kasla makasangit kabsat. Inasitgak ti kabsat ko ket impaiddak. Pinagpungan ko idi akin kannawan. Alupok manong Robert. Madamdamapay kabsat ko naalan ti buridek mi nga nilina ti turog na. Nga nakapungan iti mismo alupok. Dito'y nga naan ninawak iti rupa na. Nga kaslad da nagayos nga luwa kadag iti mata na. Anyamet din dito nga ubing. Manulang nga oras nga di na makita ni nanang agsangitin oray numat maturog. Natangad ko ti pagurasan nga daan nga nakakabit iti diding. Alas 12 pasadon, Manong Robert. Aldaw gaya man ha. Deti langin kapitikin nan mi nga kabsat. Sakbay nga pimanaw ni nanang. Lina ading ko agringkan. Agringkan tamangan tayon. Bayat ti panangririing ko iti kabsat ko, rimwarmet ni Rose iti silid nga pagturturugan me. Manong, mabisina kon. Awang ka di pa'y dananang. Awan da pa'y nga rod. O sige. Sikapay laeng ti, mangbantay ka ni ading nga matmaturog ta. Mapangkukitan ti kusina ta isaganak ti kanin tayo Kinunak. Bayat ti kaadda kiti kusina nga mangisagsagana pagayam ko kadagiti kasapulan mi amangan ken idasar ko ti inapoy pakairamanan ti sida. Idi tagaw atek ko matibaso nga paginuman. Di takabsat nga kaslagim malis ti baso ket nanalpaak iti datar nabuong detoy. Kabsat inalak nga sigud ti walis ken dastman. Inako punoing kargak dagiti na tinabuong nga baso. Amangang kunak no mapadakan dagiti kakabsat ko. Inpan ko itiruar. Nagsubliak iti ayan ti bangkera nga kunatayo nga Ilocano. Tapno mga laak iti sabali a baso nga paginuman. Wenno sa rin may agkakabsat. Ngem kaskas di nga gimmalis ti may kadwa a baso. Ket nabuong manin iti datar. Imay ti kabsat ko nga ni Rose. Aapay nga nabuong ti baso manong. Tsak nga rin amo. Tsak mo no apay gumalis ka digiti imak. Be amon ta siya kun ti umay manggawat. Saan? Saan ka nga masidig? Bayam nga akupek pe digiti partes ti nabuong nga baso amangan ta. Maariduma ka. Kinunak nga medyo nakaungit. Nagatras ti kabsat ko. O sige si kalat nga ro din ti makaamo dita. When kita ti kabsat nga ni Lina. Kinunak nga maburburtsaan na kiti Dede apasama. Manong Robert. Edi makapangan
sanday di apasama kabsat ko. Agalauna pasadon, ngem awan pa'y dananang kenti kabsat na soldado. Wen, mabisin manen di kiti kakabsat ko gaputa, narwamdang agmerienda. Di kabsat niya nagdardarasak nga napan iti kaasitgan niya sari-sari store ket gimatang kiti biscuits. Saggaysa kami asupot ti biskuit. Ket di makadatengak, sigud nga inawat ni Rose ti kupana. Iyawat kumet kenilina ti panakabagi na. Ngem saan na nga awaten? Apay, saan ka nga mabisin? Kinunak. Saan? Apay awan metten dananang. Apay nga di damitin sumangpet. Balikas na nga naglabet ti panagpasugnod ken linay iti rupa na. Ket urahin tayo latta ida anak. Dandan ida siguro hindi chay. Kinunak nga panangay ayo. Inawad na ti biskit ngem saan na alinukatan. Ig-igaman na latta nga ti akaturong ti matanay ti ridaw. Nga kaslapas pasungadan na ti nami Manong Robert. Kutkutimak, tinilaon, naisupot a biskit. Bueno, ti biskit. Kasla nagtayek iti panunot ko, day di balikas ti ulitig ko. Kinuna na idi ti may nga bigat nga yumay na nga, saan na nga maawat nga grigrigat ti inami, edisidong ti amati. Wen Manong Robert. Kasla dapang ta idi ti tono ti balikas ti angkel ko. Diyos ko, sapay ito sa ano po nito pampanunutin. When mabukbukil nga atap ko. Naitanamitim ko. When kabsat. Kasla da atap ko ngayon panaw ni angkel ni nanang. Tapno makalapso ti diriga. Ngamin ket saan na ang paggugusto. Ti amak nga para iti inak. Ken uri da kami. Madlaw mi kasda di na kami kahikayat. Nagulpitin na ramitin na tikasta. Dilangin maasyang ka na kami. Aglalo ka na kami nga anak ni nanang. Tulag na ka di ken di nanang detoy. Nutulag namang ken di nanang. Anyan nga ulpit ti panagpuspuso ti nami. Diyos ko. Diyos ko sapay ito saan nga pudno ti atap ko. Pasado alas 5 ti malem, Manong Robert. Awan pa'y dananang kini angkel. Agingga nga napasangpet mi ti amak ket in salaysay ko ti pasamak. Nagdumog ti amak. Ket kas ti atap ko kastamet ti atap ni tata. Ngamin madmadlaw na kano kang kanayo na maririribukan ti inak. Nga isumet ti obserbasyon ko kinina. Agingga nga nagbalikas ni tatang ket kastoy ti kunana. Agbati kayo tamapanang agdamag kada tatang kininanang. Kinunana. Tatang. Aamangan ta pagsawan na kayo sana na siya. Aamok nga. Kagurgura na kadalulo kiniluna. Agdamag aklaing. Kenbe amon no pagsawan dak. Kinunana nga makaibiten when managirgerin ti busis ni tatang. Iditas, tumanlikod tapno umaksawin o madayo nga mapani ti balay da nana. Ros, kita ang perenilina ta, kubuyog ka kinitata. Kinunak. Kinuyog ko nga rod ti amak nga napani ti pagtaingan.
Dagiti naganak kada nana. Idi adda kami ti paraangan da adda ti apo ka bakit nga nakatugaw iti sangwanan ti balay. Nang sa ninno ka di ayat tinapananda. Selina ni kayong iti kanupay labigat nga pimanaw dang di damit tin nagsublikit. Impakada da kano nga mapandag katang iti pangmalem. Tagsasango tayo diti balayo. Kaslanas daaw ti bakit nga nakangeg iti balikas ni tata. Ano nga pa nagpagsasangwan ti bagpagam? Pagsasangwan no, agsublin kaputa agreporte nun tunubigat iti probinsya nga nakadistinwan na. Apay dinagas na ayan ni Selina. Uwin ka nun ang iti bigat. Kitaging gana ita kitawan damit Hakit dita tidyakan mo na. Gaputa, awam mit tinaybagbagana nga at da pagsasangwan when no panagsagana dito balay. Diyakan mo no. Sa dinno na tinangip ipanan na iti kabsat na. Kinunana. Bayat ti panagsarsarita ti apo ka bakit, rimwar, ti apo ka lakay. Nakasla makaungit. Maasyan siguro na iti anak ko, kakabsat na. Gapoy ti rigrigat na iti sidong mo. Si Kapilimon. So nga, napanunot na niya inlibas ti kabsat na tapno agno dun ti panagrigrigat na iti sidong mo, loko. Balikas na nga kaslamang lalais ka ni tata. Kabsat ko reklag ti girgeri ti day di agundaway. Umiso ti nabukel nga atap. Wenno pa nang ipapan ko iti pasama. Nga amok nga isumet ti adday ti utek ti ama. Manong Robert. Nagsubli kami ti barong-barong nga balay mi. Ket dito'y kabsat nga inararakop na kami ni tatang. Inararakop na kami ni tatang iti baet dagiti sa ibek ken panagluluan. Awan ti mabalin tayo anak ko. No iso ti kinayat tinayo. No pinilit man ti ulitegyo. Wenno nagtulag na nga aramidin dati kastoy. Awatin tayo. Ngem na palalo ti panang babalaw ko iti bagik gapoy ti rigat ngem na ipapay ko kata kayo. No voluntaryo man na simurot tinayo. Mauma siguro ni ti rigat. Mauma siguro ni ti basit na masapsapulak. Pakawanin da kanak ko. Pakawanin da. Basol ko na ito'y. Pagayam san tayo nga may lipas, nga ibasa deti surat ni pagayam tayo Selino iti deti nga malem. Anya ti agbali na gasat, dagiti taluag kakabsat pakiramanan ti imada. Nupudno nga pimanaw ti inada. Padaanan nyo ti sungbat deti nga saludsud, babayan ti patinayon nga ikipanagdingeg, iti patuloy nga panakaibasa deti surat nga nakaipalaunan, ti pakasaritan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Selino iti programa Tina Palabas. Manipo diti ENR Online. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz kinaduak ni Maki Paulino Agustin iti technical control. Ibatimin ti natalina ay nga malem ti Huwebes tay amin na sa pada. Agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya papagayam. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong.
Umbaas tinagtangi pasipngit ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa masugat. Ti napalabas.